E opleiding ta un Masters of Science in Education ku IPA a organisá en kolaborashon ku Wayne State College di Nebraska. 5 aña pasá, gobièrnu di Aruba a kuminsá un kolaborashon ku Wayne State College, anto esei a hasi ku nos por a brinda dos biaha un opleiding pa maestronan, lidernan di skol, pa nan haña nan Masters of Education. Esaki ta e di dos tanda, e di dos cohort, i e grupo ku ta graduá, òf tenminste ku tin e capstone awe, ta un grupo di 12 maestro i lider di skol. E capstone ta parti di e parti final di e opleiding, nan a hasi un action research tambe, anto ku esei nan ta bai finalisá e opleiding, anto na mei, nan ta graduá na Nebraska Wayne State College. Dus esei ta un eksperensia tremendo. Awe ta un dia hopi spesial pa nos 13 studiantenan. Pa motibu ku awe nos a klousurá un temporada di 2 aña di estudio master i awe nos ta bai kompartí tur loke nos a siña durante 2 aña aki, tantu ku nos famianan, tantu ku públiko presente. Pues un momento hopi spesial. Nos tin diferente tópiko. Nos tin brain development, nos tin trauma informed practices, social emotional learning, nos tin tambe thinking routines i tambe nos tin último ku ta practices ku nos ta yama parti di esei ta esun di sí, dus Poverty and dus education. E sinku button ta enserá sinku tópiko ku ta parti di poverty in education, nos tin tambe thinking routines, social emotional learning, brain development i último ta trauma informed practices. Pa mi tambe ta echt un honor pa mi por a sigui e opleiding aki. Ta algu ku asina nos hopi, nos no nos a krese profeshonalmente i tambe personalmente. Esaki ta un opleiding ku sigur ta e di dos grupo ku ta bai graduá, anto mi ta kere ku nos ta hopi orguyoso di e grupo di e 12 studiantenan ku a sigui e opleiding aki nan.